Tedok lah aku nak bangun sahur. Budak mano galo, eh? Ah, biarlah lah, aku dewek bangun sahur. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Oi, Don. Bangunin sahur. Ini lah subuh. Hah? Iyo, Mang, eh? Iyo, mana dengar ajan? No, aku belum sahur.